Hola, bienvenidos a otro video más. Miren, ya están haciendo ruido, perdón por el ruido, ¿verdad? Hoy les voy a enseñar cómo hacer plastilina. Comencemos. Bueno, vamos a necesitar un recipiente, una cuchara para mezclar. Vamos a necesitar tiene azúcar, es agua con pura azúcar. Y necesitaremos harina y colorante, ¿ok? ¡Comencemos! Bueno, primero vamos a echar la harina. Hay que empezar con poquita. Así. Ahora le vamos a echar gotitas primero. Vamos a echarle unas cuantas gotitas. Ahora le echamos, ¿verdad? Ahora le vamos a echar más agüita. Otras poquitas más. Y más. Y más. Y más. Y miren así. Bueno, mezclar bien. Bien. ¿Cómo? Con el machete. Bueno, sí. Vamos a hacer la plastilina. Vamos a echarle un poquito más. También den like y suscríbanse, por favor. Y me la Bueno, sí, les voy a decir. Y le mando un saludito muy especial a María Elena, que me mandó, que dijo, ay, ¿cuándo me invitas a tu Skate Slime? ¿Cuándo me invitas? Pues pronto te invitaré, amiga. No pasa nada. Pronto te invitaré. No pasa nada. Hola, cama, se le chica, malaca. ¿No que llevas unos 1800 y algo? Tengo la cabecera bien chiquilla. ¿Eso qué es? Ya le echamos. Estamos mezclando bien. ¿Qué pasó? Yo sí Sí, seguimos con el video. Perdón, eso fue una acción. Bueno, eso fue un accidente familiar. No pasó nada, por lo menos. No tires, lo vente. ¿Se va a tocar? Dice, intenta matarme. Ya está quedando. Muy bien. Ya está limpiando todo el plato. Y ya miren, se va a hacer como un tipo slime. Ay. Aquí tenemos la otra cuchara para quitar. Para no ensuciarnos como la otra vez.
Y ahorita la vamos a amasar acá. Sí. Está mezclando bien. Vamos a mezclar. Vamos a mezclar algo que da perrón que toda la vida. Uy. Si otro me está retando, hasta me dice mi nombre. Cállate. Bueno, sí, estamos comenzando. Y yo como le voy a echar un poquito de esto. Sepa que no se esté haciendo tanto eso de como, ¿verdad? No te maté, fue ese vato. No, aún así vas Mira, a me está matando. Perdón por los ruidos, es que no se callan. Ya les dije que iba a hacer un video, pero no se callan. Se hace como un tipo slamcito, miren. Oigan, y si se está haciendo como slime. Mira, primo, me está viendo como slime. Bueno, vamos a echarle más harinita. Vamos a mezclar más bien. Más vamos a mezclar más. Creo que sí, amigos. No, este video no se va a llamar de haciendo plastilina. Más bien estamos haciendo slime. Sí, estamos haciendo slime. Bueno, pues esta sería la segunda parte. Ya mero lo terminamos. Ay, Dios, no me recha. Yo sí pues acá. No se va a estar haciendo como slime. Bueno, pues tan siquiera estamos haciendo slime. Sí, miren, slime. Gracias, ¿sabes? Bueno, le vamos a echar esta harina, la utilizamos. ¿Qué? Ah, Me mataste. ¿qué? Otro vato. Ah, ¿sabes que no eres tú? Sí, sí, que otro te mataron. Le voy a dar un consejo. A lo mejor es el que está retando a Víctor. Mira, aquí estoy en esta casa sentado, bien aún. Y también, ¿cómo se llama? Descarguen Roblox. Es el juego más divertido del mundo. Cállate, mi fe. No es más divertido, es Fortnite. No es Fortnite. Sí, perdón por ese grito tan roñoso, pero no pasa nada. Nosotros estamos... Ah, y también Fortnite y Free Fire son los juegos también muy chidas. Bueno, aunque Fortnite está más chida, pero si ustedes no tienen la marca, ahí pone de la manzanita. ¡Manches! Me andan matando. Hay que cultivar eso nomás, termino de hacer un ejercicio. No se pongan el sueño a guardia. Descarguen Roblox. Es que no quieren que les siga. Pero ya les dije. Aunque casi todos tienen Roblox porque decía que hay como 17,000 jugadores lo tienen. Pues, ¿qué? ¿Trae tu teléfono? ¿Qué le pasa?
cómo estamos. A ver, Sí, bueno, también mi teléfono se me traba, pero yo se lo dejo. Pues así son los teléfonos. no hay una crayola. Hola la Carla. Crayola, abuela. No, te estoy preguntando que si no hay una crayola. Crayola hay millones. Es que no se callan, no se callan. Nunca hacer un video. Yo sé necesitar este gigante. Como el de ¡Ah! Neta, tuvo que aparecer esto. Víctor, me tuvo que aparecer esto. Ándale, ya lo asesinamos. Y el agua con sal sigue, ay, sí sirve mucho. Ay, ay. Que tú sigas aquí. Sí, vamos, mientras que lo amasamos, vamos a cortar un poquito, ¿ok? Bueno, así quedó el slime, chicos. Sí está muy divertido jugar con él. Y si saben que huele, pero hermosísimo. Y además tiene una consistencia muy divertida. Y puedes estirarlo hasta el mundo. Ya, vamos a romperlo, ven. Uy, no se puede romper. Listo, ya lo rompimos. Y si se les empieza a pegar o algo, échele más agua con sal. Y si se les empieza a aguadar mucho, échele poquito más harina. Como ahorita le vamos a echar poquita harina aquí para amasarlo bien. Porque a mí ya se me está haciendo un poquito muy aguado. Y ya se nos está quitando el aguadito. Bueno, y el video termina en esta parte que ya está el slime. Ya podemos jugar con él, divertido y todo. Ok. Muchas gracias por ver este video. Así quedó este slime. Adiós.